bre ljudi, ja sam neću igrati soker. Znači, ovo je neobična, vrlo neobična igra, zato što se igra... Čekaj, idemo sad vama, znam. Zato što se igra sa dipoj. Jeste ovaj, mama, zmajke, pa čovječe, dok ja ovdje... Ne vidimo samo... Obojnih opet. Imamo prilike sada. Pa gdje si, brate, otvori se. Brate, ovaj da blokiram mnogo spomen da ovaj valjda može sjedi. Sad ću ga blokirati. Da li ćemo to uspjeti? Imamo prilike. Nemamo prilike. Tako se će ovaj dvojica da blokira. I pol vremena, odmah šta da je. Sad maram, odmah idemo. Ovo majstore, kuda? Oj. Ajde. Da li je realno? A gdje si, brate, otvori se. Ma, mamo, bre, idi čoveče, ne mi pomažeš. Ne znači je tu, brate. Šta je bilo, neće nešto mi. Zvoni mi telefon, izvinite ljudi. Nek zvoni i on, ne vedi. Nima onda. Čekaj, gdje ovo? Zvona! Pa će da bude. Dobro je, prvo polovreme imali smo ovdje. Su rekli, inače bi nam dali gol, znači sigurno. Nastavljamo, malo smo se ovdje odmorili, morali smo. Gledali manje. Samo kako su potrapili ovog samo vidio sam. Ali dobro. Ušto me ovaj nabrao zvati, brate. Ne. Odlično. No. Neću. Ja, ljudi moji, jer vidite kako ovo da bude gosne. I evo oni imaju sada pore za kontranapad, ali... ali brate, miri nešto brzo, ovo poluvreme ide. Strašno. Ajde sad, plavi, provuci se jedan. Koliko su ljudi smotani. Ajde. Sad. Gdje ćeš, brate, mili, znaš gdje je des.
pokuša se da udari u zid pa se odbije tamo. Djelo. Ja ću da budem golman, ali šta misliš? I opet pola vremena. Šta je ovo? Ništa mi nastavljam. Hoću da idemo zatim. Ne! Da li je realno čoveče da su nam dali gol? Ček. Nismo njima. Ne, ko to vam dao ovdje gol? Ne. Ne, danas se pa to. Šta bi ovo ili ne? Vratila si nešto. Dali su mi 2 gola, ali ne vredi, vidjeli ste nešto mi se bilo po Karabasu. Ja to da namestim. A u klipu. Jel dobro ovo ovako, ljudi moji? Ili da ga skratim, da bude crno sve. Ovako, na primjer. Šalim se malo. I pukli smo 2:0, znači ne vredi. Kad je ovaj moj šranik bio, znači, seron, tako da kažem. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se kasnije, još ne kasnije kad izbacim klip.